Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Malombe, nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkwĩthĩwa ĩinengane mawĩa kwĩ makontrakta 4000 ala maneekwanisye na maũvundĩsyo ĩũlũ wa ũthũkũmi woo vamwe na mĩtalatala ya ũthũkũmi wa silikalĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũmekĩa vinya. Aineena kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya kũmanenga mavalũa ma maũvundĩsyo asu maovisinĩ ma mũvea wa kũsũvĩa mĩtitũ KEFRI mũsyĩnĩ wa Kitui, Ngavana Malombe nĩwathingĩlĩĩla kũneenany'a na magavana anyanyae kuma kauntinĩ ingĩ nĩ kana kũnenga amwe ma makontrakta asu wĩa kũĩkĩĩthya onthe nĩmakwata mawĩa ĩtina wa masomo. Onesimus Kyalo na livoti ĩĩ. Watu wangu wa Kitui. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwaweta kana nũkũtetheesya macontractors ala manakwatie maũvundĩsyo ĩũlũ wa ũthũkũmi woo vamwe na mĩtalatala ya kũthũkũma mawĩa ma silikalĩ kũkwata wĩa. Aiweta silikalĩ yake nĩkũmanenge amwe wĩa, ĩndĩ kwĩthĩa macontractor aya nĩ aingĩ mũno, nũkũneena na magavana anyanyae kuma kauntinĩ ingĩ kũnenga macontractor aya mawĩa, no kana kũmokĩlya, kũmekĩa vinya vamwe na kũtũmĩa ũtũĩka ũla manakwatie. Sisi kama serikali ya Kitui County tutawapatia kazi as fair as possible, lakini msiseme tupatie kila mtu kazi kwa wakati moja. Hiyo haitawezekana, haijawezekana pahali popote. Kazi iko kwa mashirika mengi, mashirika ya national government. Sasa ukiwa na hii cheti utakuwa qualified. Na mimi niko tayari kuongea magavana wengine kwa unyenyekevu, niwaambie, ikiona watu ambao wana Kitui watafanya kazi mzuri, ukipatiwa kazi unamaliza, huachi katikati, and you plow back money there. Huchukui cha yeyote, huibi, kwa ufupi. Lazima tuongee wazi wazi. Huchukui kwa wowote na una heshima. Unasikia? Malombe aneenea kĩĩ kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kũnenga mavalũa makontrakta 4000 ala maneekonisye na ĩseso ya kũkwata maũvundĩsyo kauntinĩ ya Kitui, ĩseso ĩla ĩnakuie mĩthenya ĩna. Kyathĩ kĩla kyatwawa maovisinĩ ma kũsũvĩa mĩtitũ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kya KEFRI, Malombe nĩwamenda makontrakta kũthũkũma wĩa woo kwa ũtũĩka mũnene, vamwe na kũthũkũma wĩa kwĩanana na mĩtalatala ya kandalasi syoo, mateũlikya maũndũ ma ũlũsani vo. Mkifanya kazi mtalipwa, lakini usiseme ulipwe ikiwa hujafanya kazi vile inatakiwa. Okay? Tuko pamoja? So property payments hiyo tunawahakikisha tutakuwa tunafanya. We shall endeavor to expand the award of contracts. Tunajua macontractor wengine wana try ku compromise masupervisor ambao wanatoka kwa county government na wakashirikiana. Kwa mfano, wanajenga daraja ambazo hazijajengwa vile specification inasema. Wengine wanapeana pesa kidogo ili wafanye kazi ovyo ovyo. Tafadhali usiwe namna hiyo, because utajulikana. Unaweza jificha mara moja, lakini utajulikana, na ukijulikana, you'll be blacklisted. Utapewa kazi. Na hata ukikimbia kwa nani ama nani. Ĩngĩ Malombe nĩwathingĩla athea ve amwe maĩ na ĩsilya ya kwenda kũtwaĩsya ũlũsani katĩ wa ũthũkũmi woo makethwa matonya kũvetangwa kuma mawĩanĩ asu nĩ silikalĩ, ĩimenda kũthũkũma wĩa woo kwa ũmĩlu na wĩkĩĩku. Makontrakta aya 4000 manaumĩte wodinĩ 40 sya kaunti ya Kitui, kĩla wodi yumĩtye makontrakta 100, vala makontrakta 2000 nĩ eũ nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, na angĩ 2000 nĩmekonisye na maũvundĩsyo asu ĩvinda ya silikalĩ ya mbee ya Ngavana Malombe ya mwaka wa 2013 mũvaka 2017, vala makwatie ĩvuso yĩĩ yĩngĩ. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ nĩĩkonetw'e mũvĩa wa National Construction Authority, vala Malombe waweta kana silikalĩ yake nĩkwĩthĩa ĩinengane kandalasi sya kĩwango kya ĩtheo no kana kwĩkĩa makontrakta vinya ala mena ũkwati mũnini no kana kwosa mawĩa ma silikalĩ. Inaugurate the 4,000 contractor graduates into contractorhood. Ripota ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.